Hello, sopite ho, tunin family Christian movie khat explain ana bol u hitin. Hiche movie hi 2018 kum a ana ki release Chinese Christian family story ahin. Thusim hi lungset umtah le kihilna thei thusim ahin. Achaina chan ve in na kisih lou ding ahi. Movie ahung kipat in numei chapang chakhat, anu le apa chule a u toh kipah le thanom tah a thingphung noi hamhing lah a akichep nau ahung kimu in, kining louvin chapang nu chu achangseh in ana um tan, hichun anu le apa a u chu aholmo tan, akou kou jing tan ahi. Hiche a hi anu le apa a u toh hinkho nom a aman lai nikho ho ajan manga ana mu ahin, chapang nu chu ahung kingkhang in ahile, phat chesa ho chu agel in alung ahel lheh jeng in lupna chunga chun akap jing tan ahi. Hiche chapang nu hi koidang hilou, hiche movie a i hero nu u, amin Wenza akiti in, ama hi kum 2 ahi laiya anu le apa kikhen lhon ahitan. Wenza hin nu thah anei jin, anu thah nu toh apa toh chengkhom ahiuve. Alangkhat a Wenza anu hin jong ji chom anei jin, amaho chu mun chom a aum tauvin ahi. Wenza nu thah nu hin Wenza amuda lheh jing in phat tin in ajipa akinahpi jin, Wenza hi anu koma sol jing tan tin, phatseh in ajipa toh chun Wenza jeh in akinah lo jing tan ahi. Hiche phat chun Wenza apa in jong lampi dang ahet lou phat in Wenza chu anu koma um din asol tan ahi. Alangkhat a Wenza anu hin restaurant khat anei jin, ama hi sum ngailu tah ahin, achanu ama koma kipah tah a um dinga ache chun, anu hin sum angailut behseh jin achanu jong aboipi jou pon, phat khat khat le a inhengte koma adalha jin, phat khat khat le a uncle te koma adalha jin, hiti chun aumsah lele jin ahile, Wenza jong hin umdetna anei lou jeh chun ama hi alungmong mo lheh jeng in phat tin in genthei tah in hinkho amang jin ahi. Phat ahung che che in New Year ahung hitan, Wenza anu in Wenza chu agapui jin New Year mangkhompi ding in a ahin pui tan ahi. Hichun Wenza chun a u amu a anu toh kipah le thanom a aumkhom diu chu agel le atha anom lheh jeng in ahi. Hitia kipah le thanom tah a New Year a dinga akigot lai tah uva hin, Wenza apa thah pa chu jukham pum in insunga ahung lut in, ahung kitom let lut jeng in, ajukham toh ahile, Wenza chapang chu amu kit phat in alunghang in, ajinu jah a, hiche chapang hi ibola in a nahin pui kit ham? Avel a nahin pui kit lou dinga amasa a pat a chu kasei hita lou ham, atin, alunghang in ajinu chu hana in akinahpi in ajinu chu havoh in avo tan ahile, Wenza anu in jong lampi dang ahet lou phat in, Wenza asopinu Wenjing koma chun, nanaonu hi puijin lang napa koma gathah kit tan, atin. Hichun Wenjing in jong anaonu chu ahin puijin, apa ahetsah in Wenza chu agathah kit tan ahi. Alangkhat a Wenza anu thah nu le Wenza asopi pasal khat aum in, amani jong hi New Year a dinga kigong tup chet lhon a, an neh ding don ding ho agon tup lhon a, ajipa chu ahung teng le kipah tah a New Year chu mangkhom dinga kigo uva hin, ahinla Wenza le apa chule a u chu in agalut tauvin ahile, Wenza anu thah nu in jong Wenza amu kit phat in chun alunghang val jeng in, kipah tah a kum thah New Year mang dinga kakigon ahin, ahinla hiche chapang hi anu koma um dinga nasei hita lou ham? Ibola nahin pui kit ham, atin, lungsetna beihel chun alunghang kit tan, Wenza anu thah nu chun ajipa hana in akinahpi kit tan. Chule hitin asei tan ahi. Tu mama hin thil ni nakilhen ding ume. Wenza hi nalhen ding ham ahilouleh kei joh neilhen ding ham, khat penpen kilhen in. Ama hi in a um ding le kei kapotdoh ding, ahilouva le ama hi potdoh hen, ati tan ahi. Hiche phat chun Wenza apa jong alungkham lheh jeng in, lampi dang anei kit tapon, hichun Wenjing koma chun, nanaonu hi i in lui uva chun ana puijin lang ana che lhon in, injo teng le kei jong kahung ding ahi, atin, Wenjing koma chun asei tan ahi. Hichun Wenjing in jong asopinu chu apuijin, apa in aseina in lam chu ajon lhon tan ahi. Chapang cha ahi toh anu in adalhahna chunga anu thah nun hibang sea abol gim chu agel ahile, ama jong hi genthei le vangse akisa mama jeng in, lampi a chun amitlhi pumpum in hiti hin hiche la hi ahin sa tan ahi. Ala cheng chu ahile hiti ahi. Hiche ka lekha pheng neocha khat le ka brush ahin in neo khat kasem e. Insunga chun kanu aumin kapa jong aume. Kei le ka u nisa lim noija kakichem in, nisa vah in eihin sat u chun lum kasa uve. Kanu anuijin kapa jong anui e. Kabonun kipah sesel in kaum uvin ahi. Hiche hi keiho insung ahi, kalekha a lim kasem chu. Ka suitcase neocha kichoiyin, mun hetpha lou khat a kache. Masanga kana hetkhahsa in khat a kache. Ka suitcase neocha chu katu det chanin, suhna ding chena ding pen helouvin lampi chu kaven, kachangin hoilam pen che ding kahethei poi. Hiche ka suitcase neocha hi kakilha kangpi lou, ama bou hi kei dia kakivoppi kaloi phapen ahi. Hiche hi ka in kajamdoh theilouna mun chu. Hoiba hitam ka in chu? O, hoilang ba ham ka in chu? Hibang vannoi lentah a hi kei din in aumpoi. Koiham hiche in kajan manga kasem kanatup jing in a eipuilut thei ding? Koiham in nomtah eipeh thei ding? Lima kasem in chu, atin. Lhilong chutchut a chun aunu toh chun apa in aseina in lam chu ajon lhon tan ahi. Chujouvin scene ahung kikhelin Venza jong ana nungah tan. Apa toh a in lui uva chun amani sehseh kipah le thanom in achengkhom lhon in ahi. Venza hi college jong akaijin ama hi lekha lama jong gotchu tah khat ahi. Hitia apa toh kipah le thanom tah a hinkho aman lai hen hin gelphah louhelin, nikhat hi Venza phone ahungin Venza in aga la ahile, nanu chu brain hemorrhage dammona jeh in hospitalize ahin, hospital a aume ati thu ahin seipeh phat uva chun Venza jong kining man louvin college a kona chun anu umna hospital chu ana jon tan ahi. Agalhun a chun anu chu avet le ana lel lheh jengin, aman jong anu chu aven alungset lheh jengin Venza jong amitlhi along tan ahi. Hitichun Venza le asopinu in anu chu hospital a chun ahin boipi, ahin boipi lhon le ahung oldom tan ahi. Hichun anu ahung oldom phat na chun anu chu in lam ahin puidoh lhonin, ahinlah anu chu adammona jeh in atahsa chu paralyze ahitan, chat theilouvin lupna chung bouva aum jitan ahi. Hichea chun Venza le asopinun anu chu adammona chu aboipi ji lhonin, sum le pai jong tamtah angai ahitah jeh in, Venza chu apa thah pa koma achen, kanu aha dammo lheh jengin ibola hospital a jong chu nahung lou ham? Kanu adammona hospital a kajen nauva sum tamtah kasumang tauvin, sum kanei tapouve, hijeh chun kakijenna diu le kakimanchahna diu sum neipeuvin agatin ahile, apa thah pa chu ana lunghangin, ken sum khatcha kaneipoi, chedoh tan atin achanu chu ahin nodoh tho jeng tan ahi. Hichun Venza le asopinun jong ahitheina lampipi in anu chu ahin sasah lhonin, Venza chu sun tengle college ache jin, adang tengle chun anu chu adammona chu aboipi jin ahi. Hitia college kai toh anu jen akop laitah hin, gelphah louhelin Venza chunga thil hahsatah khat ahung lhung kit in, hichu ahile, apa chu liver cancer natna jeh in hospitalize ahung kit tan ahile, Venza chu alungkham lheh jengin ama dinga hin leiset a hinkho aman ahin kipana le lungmonna ahiloule nopna kiti mongmong hin Venza dingin aumpon ahile, Venza jong ahinkho chu agel le alainat behseh jengin lhilong chutchut in akap jeng tan ahi. Sopite ho, hilai mun a hin Venza dinmun hi eiho jong gah hileu hen, ahah ding dan chu igah gel a le pohnat aum lheh jengin, hiche movie hi ana ve leu chun hiche lai phat a nang jong nahet lou kah namitlhi ana long teitei ding ahi. Hichan geiya genthei hahsatna ahung lhung tah jeng vang Venza chun lunglen tah in hinkho amangin, apa chu hospital a aboipi in, phat khat khat tengle college jong ache kit jin, phat anei kit teng jongle in langa anu jong chu ahung boipi kit jin, hitichun muntin hi ama hin akop jengin, ajeh chu asopinu jong hi mi banga mi thalhing lou, ama jong hi dammona nei ahijeh in alhasam lheh jengin, hijeh chun ama hin anu jong ahung vetkol kit lou vale asopinu sehseh jong hin ajo lou ding jeh a chu Venza hi anu jong hi phat anei tengle ahung boipi ji ahin, hitia chu khatvei le college che toh apa jen toh anu jen akop ma hile, ama jong aboi lheh jengin, hijeh chun a college a uvin phat chomkhat a dingin chuti akilah tan ahi. Hitia Venza dinga ahinkho chu kidepna umtalouva akigel laitah in, kipana thupha lhangsam le Venza anu loite hon Venza insung mite ahung vil un, Pathen mi ngailutna le leiset hinkho iman nauva genthei hahsatna hung lhung ho, leiset a gentheina ijat um jongle eiho din tonsot khopi, kana lhilona gentheina umlouna van khopi thu ho aseipeh uleh, Venza le anu jong chun angai lhonin akipah lheh jeng lhonin ahi. Venza anu in jong Pathen mi ngailutna ho ahin hetchet a chun, Aman leiset hinkho ana manna a, sum sehseh ana ngailutna a chate hinkho ding ana gel lou ho chu ageldoh ahinle ama jong akisih lheh jengin, Pathen henga ngaidam akithumin, chutengle achate ni koma jong chun ngaidam akithumin, masanga kipah theilouva hinkho mangnu chun kipana hinkho ahin neitan ahi. Alangkhat a Wenza le asopinu jong anu kipa dan chu avet henle amani jong akipah lheh jeng henin, Wenza insung mite dinga chun kipana nasatah ahung umtan ahi. Hiche phat chun church member hon jong Wenza agentheina chun ahin kithopi uvin, ama jong phatea college akai theina dingin college a asol jiuvin, church member ho chun Wenza apa chu hospital a aboipi jiuvin, chule inmun a jong chun anu jong chu aboipi jiuvin ahi. Wenza hin college entrance exam nei ding ahijeh in exam a dinga akigot laitah in, vangset umtah in Wenza apa chu liver cancer anatna a konin damdoh jou talouvin ahung thitan ahile, Wenza ding chun athoh hahsa lheh jengin, akingaiton aneova pat agentheina ho ageldoh in, tua kipana hinkho ahin nei panpan kigot le, apa in ahin thisan kit jeng chu na asa behseh in ama jong hakap in akap tan ahi. Hiche phat chun Wenza chu leiset a hinlo umlou le genthei kisa mama a hinkho aman laitah in, church member hon ahung vil kit uvin, tilkhouna le lungmonna thu ahung seipeh kit uvin ahile, Wenza jong chu phat masa a Christa a dinga hinna kicheh tah nei ahitah jeh in, leiset a genthei hahsatna ho le kikhenna thina manna um ho dan ho aman jong ahin hethem tan ahi. Hichun ama jong alungthim pumpi alunggel Pathen henga akilhanin Pathen a akipedoh in ama jong hoitah a exam pe din akigotan ahi. Hichun vangphat umtah in Wenza in exam abol ahile lolhinna ahin neitan ahi. Wenza anu jong phat masa a sangin Pathen lungsetna tahsa chu ahung dam lheh tan ahile, amaho insung mi jong chu akipah lheh jeng uvin ahi. Hichun Wenza in anu koma hitin aseijin ahi. He nu, eihon tua inei u lhagao lungmonna hi mi tamtah aneilou um nalai ding ahijeh in, amaho chu hiche thu ho hetsah dinga kei jong kakalsom nome, atin, lhagao lungmonna kipana thu ho lhangsam dingin Wenza chun Bible College ana jon tan ahi. Pathen thu a kimangcha ho mi tamtah umna mun agalhun chu ama jong akipah lheh jengin, aneo laija drawing asem chu ahin geldoh in, chutengle anu le apa insung mite ho jong ahin geldoh in, aneo laiya la asah chu lunghel tah in ahin sa kit in ahi. Hiche hi ka in ahi, lekha a kajih vang chu ahipoi. Ka suitcase neo jong ahipoi. Ka lungtupna mun ahi. Lungthim le lhagao choldona in ahi. Loupina le kipana dimset in ahi. Hitichun Wenza chu aneo laiya umna ding in det neilou, suhna ding neilou a hinkho ana man chu, tuvang hin in lentah khat in umin, mi jong tamtah toh umkhom tan ahile, ama jong akipah lheh jengin, thanom tah in hiche laiya chun Pathen thu a chun akimangcha jing tan ahi.